Evet Hakkı abi, hoş geldiniz. Hoş bulduk sevgili Kenan. Evet, böyle yaz mevsimi geldiği zaman özlemle beklediğimiz abilerimizden bir tanesi olarak yani sizi Vezirköprü'de görmekten dolayı son derece memnunuz. Çok teşekkür ederim. Önce sizi bir tanıyalım Hakkı abi. Biz tanıyoruz da. Geçen yılki söyleşimizde kendimi tanıtımını yapacak bir söyleşimiz daha olmuştu. Ama yine tekrardan zarar gelmez. Ben yine kendimi tanıtayım. Ben kuvvetli bir rivayete göre 1948 yılının Nalvat Mahallesi'nde doğduğum rivayet olunuyor. Ama 49 yılı olarak kayıtlara geçiyorum ve Yeni Mahalle'de çocukluğum geçti. 1953'e kadar Nalbatlı Mahallesi'nde, annem Nalbatlı Mahallesi'nden olduğu için orada ikamet ettik. 53'te bir at arabacısının bacaklarına yapışarak Yeni Mahalle göç etişimizi hiç unutmuyorum. Sonra Yeni Mahalle'de değişik yerlerde kiracı kaldık. Daha sonra dedem bize yer gösterdi ve orada ilkokul, ortaokul bitirdik. 1964 senesinde Vatandaş Gazetesi'nde çalışan olmak nasip oldu. Orada da bir mürekkeplik dönemim oldu. Biriyle yakın bir çalışma yaşamım oldu. Daha sonra 1965 yılında Silahlı Kuvvetler Bando Asubay Okulu'nun sınavlarına girerek kazandım. Ve 1968 yılında Bando Asubay olarak nasip edildim. İlk tayinim Konya oldu. Sırasıyla 68'den 76 Konya, 76-79 Tatvan, 79-86 Gelibolu Çanakkale, 86-93 Ankara Cumhurbaşkanı Muhafız-Alayı, 93-97 Diyarbakır 7. Kolordu, 97-99 İstanbul 3. Kolordu olarak görev yaptık. 1999 yılında muazzaflık görevimi sona erdi ve emekli oldum. Ve kızımın da ısrarıyla İzmir'e, Karşıyaka'ya yerleştim. 15 yıldır Karşıyaka'da ikamet etmekteyim. Geçenki söyleşimizde söylediğim gibi futbol hakemliği yaptım. 1976 yılında başladım. Ve bu 95 yılına kadar sürdü. 95 yılından 3 hafta evveline kadar da gözlemcilik yaptım. 19 senede gözlemcilik yaptım. Ve gözlemcilikte 1965 yaşıma girdiğim için FIFA kriterlerine göre burada da emekliye ayrıldım. Ve şimdi bundan sonra da mentörlük gibi bir eğer kurum yaygınlaşırsa Türkiye'de inşallah mentör olacağım. Mentörü de açayım yabancı olanlar için. Mentör bir hakemi maça hazırlayan bir yaşam koçu diye tanımlayabiliriz. Onu saha içinde ve dışında bir hakemi maçta neler yapacak, maç sonrası nasıl bir yaşam sürecek, nasıl yiyecek, nasıl giyinecek, nasıl yaşayacak, bunun planlamasını yapan bir kimse olarak anlatabilirim. Daha sonra işte memleketimiz ve Vezirköprümüz bilmiyorum, beni çok cezbediyor. Herkes bu duyguyu taşır mı onu da bilmiyorum. İnanın ben bunu yazılarımda da belirtiyorum. Vezirköprü'ye gelmem yaklaşınca ilkokula başlayan bir çocuğun heyecanı gibi bir heyecan duyuyorum. Ve işte o akraba ziyaretleri, buradaki kendi yörüngemdeki yaşamım, işte masa tenisi oynamamız, dağ yürüyüşlerimiz, sizinle de birkaç dağ yürüyüşünde bulunduk. O parante atmaları hiç gözümün önünden gitmiyor ve yaşama dair ve helal bir kazanç için, çok ateşin karşısında çok güzel bir yaşam savaşı verdiğiniz için sizi de yakından tanıma fırsatı bulduk. Siz de benim için gittiğim yerlerde övüşle anlattığım bir iyi bir örneksiniz. Sonra Vezirköprü'de işte bu sefer zamanımız kısa. 10 günlük bir zamanımız vardı. Eşimle bu sefer birlikte geldik. Ve şunu ifade edeyim. Allah kısmet ederse 4 Nisan, değiştiriyorum. 4 Haziran Çarşamba günü İzmir'e yolcu olacağız. O arada evlatlardan, torunlardan söz edelim isterseniz. Ben Havza'nın Cevizli köyünden evliyim. Türkan Hanım'la. 2 evladım var. Bir 75 doğumlu kızım Bekcan var. O İstanbul'da Beymen'de kurumsal satış müdürü.
oğlum var Yasin Kaptan. O da Skechers ayakkabılarının Türkiye temsilcisi, Türkiye distribütörü. O da İstanbul'da Suadiye'de bir mağazası var. Optimum mağazasının içinde tekrar bir yeri var. Ve tekrardan da bir irtibat bürosu var, showroom var. O da işini böyle söylüyor. Onlar, kızımla da 2 tane torunum var. İşte Kuşadası'nda bir yerimiz var, bir yazlığımız var. Yazları orada, bu 4. yazım olacak inşallah. Orada yazımızı geçiriyoruz. İnşallah sizleri de bekliyoruz. Tüm Mezir Köprüleri bekliyorum. Tüm hemşehrilerimi bekliyorum. Evet Hakkı abi, sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Çok teşekkür size. ederim Kenancığım. Yani ben Hakkı Kavşak deyince ve Mezir Köprü sevdalısı bir yürek anlıyorum. Ve Türkiye'nin değişik illerinde, ilçelerinde yaşamış birisi olarak Mezir Köprü nasıl bir ilçedir? Yani bir Vezir Köprü olarak Vezir Köprü'yü hem içinde yaşayan hem de dışarıdan izleyen birisi olarak nasıl tanımlarsınız? Yine geçen sene tahmin ediyorum seninle 27 Haziran'da bir söyleşi yaptığımızda da ifade ettiğim gibi tekrar edeyim. Vezir Köprümüz yükselen bir yer. Tarihi dokusuyla, sıcak ve sevecen insanlarıyla, kunduzuyla, kanyonuyla, yarı olimpik havuzuyla, ve fırın kebabıyla, orman kebabıyla, katık böreğiyle, semaver çayıyla, medreselerinde daha köprüler zamanından kalma eserleri tadilat gördü. Orada esnafımız sanatlarını icra ediyorlar. Medresede 1650'li yıllarda Köprü Mehmet Paşa'nın zamanından kalma medreseler ilçe halk kitaplığı olarak kullanılıyor. Yani bu kadar zamanında Osmanlı'da bir döneme imza atmış, tarihi şahsiyetler çıkarmış bir ilçe elbette hak ettiği yerde değildir. Şimdiye kadarki kazanımları elde ettiklerinin üstüne koymalıdır. Bu Vaportu, bulunduğumuz, çekimi yaptığımız yer, karşımızdaki Derici Parkı, işte hemen bitmekte olan kültür sarayımız, hemen biraz ilerimizdeki otogarımız ve şu caddenin görkemi ve bu caddenin güzelliği beni çok cezbediyor. Hakikaten bizim insanımızın çok vefalı bir duruşu vardır. Ben zaman zaman işte meslek yaşamında Vezir Köprülülerin bize talepleri olmuştur. Basit. Önlerini açmışızdır. Bazılarında da başarılı olmuşuzdur. Bazılarında olamamışızdır. İnanın başarılı olduklarımızda veya olmadıklarımızda o bizim iyi niyetli çabalarımızı gören hemşehrilerimiz bizim buralarda oturtturacak yer bulamıyorlar. Ve Vezir Köprümüzün insanı hakikaten azıcık hizmet edersen seni baş tacı edebilecek bir karakteri var. Bu konudaki vefası her türlü takdirin üstündedir. Şimdi Vezir Köprümüzün diğer yandan mesela eski büyük abilerimiz var. Kemal Kayalı abimizle geçen konuştuğumda yüreklerim sızladı. Adam 1925 doğumlu yanlış hatırlamıyorsam 85'ine merdiven dayamış bir abimiz. Huzur evi için gerekli diyor arsayı verdim. Fakat bürokratik engellere takıldı. Bir türlü diyor adım atamıyoruz. Haklı da. Şimdi bir huzurevi Vezir Köprü'de hakikaten çok gerekli. Ben o hiç kimsesi kalmamış, hatta en yakın evlatlarının bile oraya kendilerini bıraktıkları evlatları bile onlar bile güven içinde olabiliyorlar. Ama halkımızın, aile yapımız, gelenekçi toplumun inanç ve alışkanlıkları huzur evlerine büyüklerini vermek yönünde pek fazla istekli değiller. Ama bazen de şartlar mecbur edince hele çalışma hayatına giren çiftler çareyi
böyle yerlerde duruyorlar. Tabii ki huzurevinin şu anda ben ne kadar gerekli olduğunu, ne kadar elzem olduğunu uzun uzun teknik olarak anlatacak kadar hazırlığım yok. Ancak düz mantık yürütülürse Vezir Köprü'nün kısa vadede o huzurevinin bir an bitirilmesine ve tüm konforuyla, tüm mefruşatıyla, tüm eğitici kadrosuyla hazırlanmasını bir an önce dört gözle bekliyoruz. Evet, peki Vezir Köprü'de gözlemlediğiniz sıkıntılar oldu mu? Şu da yapılsa iyi olur dediğiniz yapılar veya organizasyonlar nelerdir? Ya şimdi ilk başta işsizlik sorunu var Vezir Köprü'de. Özellikle köylerimizdeki gençlerimiz inşaat sektöründe 20'nin altındaki gençlerimizin dışarıdaki inşaat sektörlerinde iş bulmaları, orada barınmaları, orada yaşamaları, orada sağlıklı bir şekilde hem yiyip içip hem para artırıp tekrar köylerine, kentlerine dönerek yaşamlarını kolaylaştırmak için bir çaba içerisindeler. Ben bunu hem sizlerden hem şahsınızdan hem de diğer Vezir Köprülerden öğreniyorum. Orada zaman zaman gıdasızlıktan, zaman zaman iş kazalarından dolayı bir takım evlatlarımızın vefat ettiğini, yaralandıklarını, çok zor duruma düştüklerini gözlemledim, duydum. Nedir pratik çaresi? Bence şudur. Lüleburgaz'a gidiyorsa, Çorlu'ya gidiyorsa gencimiz, Vezir Köprülü gencimiz oradaki sivil toplum kuruluşları yani Vezir Köprülü derneklerimiz öncelikle bu çocukları kayıt altına alacak, onları dinleyecek, onların barınmalarını, onların iyi bir iş yerinde sağlıklı ve güvenli bir şekilde çalışmalarını sağlayacak adımlar atmasını bir an önce bekliyorum. Şimdi diğer sorunuzu biraz daha açarsak, tabii ki Vezir Köprü 20 sene evvelki Vezir Köprü değil, kazanımlarımız var. Hemen saydığımız zaman az önce saydık bazılarını. Şeye gittim, kapalı spor salonunda 2 tane müştemilat yapılıyor, 2 tane ek bina yapılıyor. Bu ek binada satranç, bir takım gençlik merkezinin içindeki türlü aktiviteler devreye girecek ve buradan da iyi güreşçilerimiz yetişecek ve 13 dalda Yener Hoca, 13 dalda Vezir Köprü gençliğinin bir takım etkinliklerle tanıştırdı, bir takım tenisle tanıştırdı, voleybolla, sadece sporun futbol olmadığını, diğer dallarda da madalyaya doğru giden gençlerimizin olduğunu memnuniyetle müşahede ediyoruz. İnşallah yakın gelecekte gençlerimiz hem okul içi beden eğitim faaliyetleri bazında, beden eğitim öğretmenleri nezaretinde çok iyi hazırlanarak Vezir Köprümüzün adını duyurmalarını temin ediyorum. Bu arada iyi örnekler de var. Ahmet Şık kardeşimiz sağ olsun Vezir Köprü'deki bütün futbol etkinliklerini bağlı olduğu gazetesini taşıyor. Biz de dışarıda yaşayan bir Vezir Köprü olarak memleketimizin futbol faaliyetlerini veya spor faaliyetlerini dışarıdan memnuniyetle takip ediyoruz. Peki Vezir Köprü gençliğinin kendilerini geliştirebilecekleri sosyal, kültürel yapılar mevcut mu? Böyle bir organizasyon görme imkanınız oldu mu? Yani Vezir Köprü gençlerini nasıl gözlemlediniz? Tabii şimdi bu yine az önce arz ettiğim gibi eğitimle alakalı. Yine devlet bu konuya okullar bazında el atmalı ve tatil olduğu zaman da tatillerde de yine kültür merkezi açıldığı zaman Türk Sanat Müziği Korosu'na katılabilmeleri, bir yabancı dil lisanlarını ilerletmeleri, hele internet ve bilgisayarı artık çok iyi kullanabilmeleri, diğer yandan eğer sporda yetenekliyse hangi dalda yetenek o dalda
en üst zirveye tırmanacak şekilde idmanlarını, hızlandırmalarını temenni ediyoruz, arzu ediyoruz. Vezirköprü'de bu potansiyel vardır. Vezirköprü'nün gençleri yeter ki önü açılsın. Hem yetenekli gençleri vardır, hem olumluluğa gidebilecek yaratılışta gençlerimiz vardır. Hem de maalesef çevrelerinin de etkisiyle yanlış yola gidecek gençlerimiz de vardır. Ben bu arada Türk Sanat Müzik Korosu derken söyleşimizde bir renk olması bakımından sevgili partnerim Metin Cermen kardeşimin davetiyle şeye gittim. Türk Sanat Müziği Korosu'nun çalışmalarını 4 saat izledim. Bir de yarım saatte yakın izledim. Yani tabanca gibi, deyim yerindeyse bir Türk Sanat Müziği Koromuz var. Beyhan Hanım müzik öğretmeni başlarında. Fevkalade nakış işler gibi işini çok iyi yapıyor. Oradaki katılımcıları, üyeleri, kadınlı erkekli, onları çok iyi hazırlamış. Efendim, hem solo parçalar söylüyor, hem koro parçalarından oluşan bu ayın yanılmıyorsam 16'sında bir dinletileri var. Bütün Vezirköprüler ilan edilen yerlerde o canlı müziği lütfen izlesinler. Çünkü onları yalnız bırakmasınlar. İnanın az önce söylediğim gibi çok emek isteyen, ben de İzmir'de Karşıyaka'da koroda çalıştığım için bir konser öncesi ne kadar emek verildiğini bilirim ve Vezirköprü için büyük bir kazançtır. Yalnız işte salon yetersizliği, bir daha söylüyorum, bir konferans salonunun acilen devreye girmesi. İşte Kültür Sarayı'nı onun için önemsiyorum. Tahmin ediyorum, içini gezmedim ama bu konuda içinde de tahmin ediyorum bir konferans salonu bu etkinlikler için ayrılmıştır. Vezirköprü gençliğine yine Vezirköprülüler el atacaktır. İşte orta ölçekli, küçük ölçekli iş kollarında boşta olan gençlerimizi kendilerine çekecek bir takım kısa dönemler içerisinde sanat öğretebilecek, hüner öğretebilecek, yarın bir gün geçerli olacak bir takım faaliyetlerin içerisinde biz gençlerimizi görmek istiyoruz. Yine bunlar her şeyden önce hem sivil toplum örgütlerinin, hem girişimcilerimizin, hem öğretmenlerimizin, hem de kaymakamlığımızın müştereken hatta gerekirse bir acil eylem planı içerisinde, bir torba içerisinde bunların hepsini güzelce harmanlayıp Vezirköprü'nün en fazla öncelik bekleyen sorunlarına, özellikle işsizlik ve gençlik sorunlarına el atılmasında bence büyük faydalar var. Evet Hakkı abi, gerek Vezirköprü'de yaşayan, gerekse gurbette Vezirköprü özlemini duyanlara son olarak mesajını değerlendirmeni alarak bu yılki Vezirköprü halkına merhabanızı noktalayalım isterseniz. Tabii ki sevgili Kenan, ben Vezirköprülü olup da dışarıda yaşamlarını sürdüren her yaştan dostlarıma, arkadaşlarıma, kardeşlerime, akrabalarıma hep şunu söylüyorum. Lütfen senede bir kere olsun doğdukları ve doydukları yere ve hatıralarının oldukları bu güzel ilçeye gelsinler. Bir hafta kendilerini unutturmasınlar. İnsanları da unutmasınlar. Yani günün birinde o kadar insana bir zenginlik veriyor ki bu insanın tanınması, günün birinde hakikaten Vezirköprülü gençlerimizi biz çok iyi yerlerde görmek istiyoruz ve inanın burada Vezirköprü'de silik gibi gözüken kimselerin ben dışarıda fişek gibi bulundukları yerde aktif, üretken, çalışkan ve takdir gören gençler olarak çoklarını gördüm, tanıdım. Onun için ben her zaman şunu söylüyorum, lütfen dışarıdaki Vezirköprülerimiz gelsinler Bedestan'da, küt iskemle üstünde o semaver çayını içsinler. Efendim,
fırın kebabımızı, orman kebabımızı yesinler, hamamımıza gitsinler ya da olimpik sahasında efendim kendileri yüzsünler, gelsinler şu anda Vapartum alışveriş merkezinden bir alışveriş yapsınlar. Kunduz ormanlarımıza gitsinler, orada bir doğa yürüyüşü yapsınlar. Efendim kanyonumuza gitsinler, orada bir tekne seyahati yapsınlar. Oymağacı Hüve'ye gitsinler, tarih kokuyor orası. Medreselerimizi gezsinler, medresanlarımızı gezsinler. Tabii bunların beraberinde kendileri tanıyorlar ama şimdi yavaş yavaş artık yerel idareciler tarihi mekanlarımızı, tarihi yerlerimizi önlerini, sağını solunu açarak biraz ortaya çıkarmaya çalıştılar. O açıdan Vezir Köprü'yü hemşehrilerime bugün 3 Haziran 2014 günü itibariyle Allah kısmet ederse yarın 4 Haziran yarın yolculuk var. Yine hepsine özellikle sağlık, esenlik, mutluluk ve bol kazanç diliyorum. Allah sağlık verirse gelecek sene görüşmek dileğiyle güzel olaylarda, hayırlı olaylarda işte ölüm olgusu da oluyor, düğün olgusu da oluyor, doğum olgusu da oluyor. Bunların hepsi yaşamın bir parçası. Hepsinde de bunların sadece böyle anlarda değil, hemşehrilerimizin şöyle tatillerini geçirecekleri bir hafta 10 gün gelinleri vardır. Benim mesela damadım İzmirli, gelinim Rizeli, efendim evlatlarım, kızım efendim Konya'da doğdu, oğlum Tatvan'da doğdu. Memleketlerini minnacık tanıyorlar. Onları da getirsinler. Şöyle güzel, zengin, şöyle efendim masalarına oturdukları zaman şöyle 8-10 kişilik bir masada yemek yemek çok insana haz veren, lezzet veren bir konu. Onun için senin de bu Vezir Köprü'ye katkılarını bir cümleyle izah etmek istersem bir medya mensubu olarak çok iyi bir medya gücü var diye övünüyoruz arkamızda. Sizdeki bu potansiyel inşallah Vezir Köprü'de daha güzel, Vezir Köprü'nün daha güzel yerlere gelmesi için, hak ettiği yere gelmesi için sizin de bu konudaki çalışmalarınızın küçümsenmeyecek kadar güzel olduğunu biliyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için ve bu söyleşi yaptığınız için size de teşekkür ediyorum. Tekrar hemşehrilerime Allah'a ısmarladık diyorum. 2015'te Allah sağlık verirse tekrar görüşmek, buluşmak dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Evet Hakkı abi, biz de o gülen yüzünüzde sizi her sene karşılamak, sağlıklı ve o sportif yanınızda her zaman görmek isteriz.